Hai, kami adalah dari kumpulan 3 yang terdiri daripada saya, Ebilala Atira Leminit, Devra Joseph, dan Eldi Diani. Dan dalam video ini kami akan membincangkan strategi menangani tingkah laku mencabar, khususnya tantrum dalam kalangan kanak-kanak. Seperti yang kita tahu, tantrum ialah tingkah laku yang sering berlaku apabila kanak-kanak merasa marah, kecewa, atau tidak dapat mengawal emosi mereka. Berdasarkan kandungan kursus, kami akan menggunakan pendekatan seperti positive support strategies, emotion coaching, dan redirection untuk membantu kanak-kanak mengurus emosi mereka dengan lebih baik. Dan matlamat kami adalah untuk menunjukkan bagaimana strategi ini boleh digunakan untuk menyokong perkembangan sosio-emosi kanak-kanak. Hai, nama saya Eldini Alexander dan saya akan menerangkan dengan lebih terperinci mengenai video pemerhatian yang telah kami pilih dan apa strategi yang kami telah aplikasikan sehinggalah hasil yang kami harapkan. Seorang kanak-kanak telah mengalami tantrum dengan menangis dengan kuat dan ia mungkin disebabkan oleh kekecewaan atau keinginan yang tidak dipenuhi. Jadi situasi ini biasanya berlaku dalam kalangan kanak-kanak yang masih belajar untuk mengurus emosi mereka sendiri. Ada beberapa strategi yang telah dicadangkan, yaitu yang pertama emotion coaching ataupun bimbingan dari segi emosi. Kita perlu kenal pasti dan akui perasaan kanak-kanak itu sendiri. Ini juga untuk membantu mereka merasa lebih dipahami dan diterima. Dan kita perlu ajar untuk menyatakan emosi dan perasaan mereka melalui kata-kata. Dan yang kedua ialah dari segi redirection. Strategi melalui redirection yaitu pengalihan perhatian, di mana setelah mengetahui dan mengenal pasti emosi kanak-kanak tersebut, alihkan perhatian kanak-kanak dengan aktiviti yang mereka lebih gemari ataupun benda yang lebih mereka suka. Macam dalam video kena bagi makanan bukan? Nah, lepas tu bila sudah buat dua strategi ini baru kita boleh next ke peneguhan positif, yaitu apabila kanak-kanak sudah mulai tenang ataupun menunjukkan usaha untuk mengawal emosi, kita berikan pujian seperti, "Ye, bagus kamu sudah mulai tenang. Saya bangga sama kamu." Jadi, ini akan dapat menguatkan tingkah laku positif yang telah mereka lakukan, dan hasil yang kita harapkan juga akan terwujud, yaitu anak-anak dapat lebih mengenali dan menyatakan emosi mereka dengan cara yang lebih sesuai. Pada bahagian ketiga, yaitu refleksi dan penutup, akan disampaikan dan dibentangkan oleh saya, Devra Joseph, dengan kad matriks YT23110009. Seperti yang dibentangkan oleh pembentang di bahagian 2, kami telah mengenal pasti 3 strategi umum bagi membantu menangani tantrum yang dihadapi oleh kanak-kanak. Yang pertama ialah positive support strategies. Ini akan menguatkan tingkah laku positif bagi kanak-kanak. Kedua ialah emotion coaching. Ini akan membantu untuk menguruskan emosi kanak-kanak secara fisikal. Dan yang ketiga yaitu redirection yang akan membantu mengurangkan fokus kanak-kanak terhadap pencetus tantrum dan apa yang menyebabkan mereka tantrum. Seterusnya bahagian cabaran dan strategi. Kesabaran dan ketenangan merupakan salah satu cabaran yang amat besar ketika kita menghadapi kanak-kanak yang sedang berada di fase tantrum. Bagi strategi pula, konsistensi dan pendekatan terancang amatlah penting bagi menangani kanak-kanak yang sedang berada di fase tantrum ini. Sebagai kesimpulan, bagi menangani tantrum memerlukan kesabaran, empati, dan pemahaman. Dengan menggunakan pendekatan yang sesuai dan konsistensi, kita dapat membantu anak-anak membina kemahiran sosial emosi yang amat penting untuk masa hadapan mereka. Sekian pembentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih.